Baik, kita kembali untuk mengetahui lebih jelas lagi tajuk yang kita dibawakan, pekerjaan satu ibadah bersama Yang Mulia Ustazah Siti Suhaidah. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam Sehat ya? warahmatullahi. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Ya. Jadi Ketani tahu Tani bekerja, Tani tahu itu merupakan tanggungjawab dan juga amanah yang diberikan. Tapi mungkin ada di antara Ketani lepas pandang pekerjaan ini adalah satu ibadah ataupun Ketani orang Tani angin lalu saja. Jadi mungkin sebagai mukadimahnya, jadi boleh Ustazah huraikan. Terima kasih. Ya. Nurhayatul Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma, amma ba'd. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah Al-Jumu'ah ayat 10 yang mana mafhumnya, kemudian setelah selesai sembahyang maka bertebaranlah kamu di muka bumi, yakni untuk menjalankan urusan masing-masing, dan carilah apa yang kamu hajati dari limpah kurnia Allah, serta ingatlah akan Allah banyak-banyak, yakni dalam segala keadaan, supaya kamu berjaya, yakni di dunia dan juga di akhirat. Jadi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala mengingatkan Ketani bahawa setelah menunaikan salat, Ketani diperintahkan untuk bertebaran di muka bumi ini untuk mencari rezeki dan juga untuk keluar dan menjalankan urusan kehidupan Ketani di dunia ini. Dan ini menunjukkan bahawa pekerjaan itu juga adalah satu perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana pekerjaan ini sebenarnya bukanlah sekadar cara untuk Ketani mencari nafkah, tetapi ia juga sebenarnya adalah perintah Allah untuk Ketani supaya Ketani dapat memenuhi tanggungjawab Ketani di dunia ini. Jadi memang Ketani faham di dunia ini Ketani memang memerlukan kewangan Ketani, ini dapat Ketani nafikan benda itu. Jadi salah satu caranya adalah dengan bekerja ataupun berniaga. Kalau berniaga itu bekerja sendirilah tu maksudnya. Jadi Ketani harus faham bahawa pekerjaan itu adalah satu aspek yang besar dalam kehidupan Ketani. Sebab apa? Sebab Ketani mengambil sebahagian besar masa Ketani setiap hari untuk bekerja. Bayangkan Tani daripada pagi sampai petang, ada yang sampai ke malam bekerja. Jadi memang banyak masa Ketani di sana dalam bekerja. Jadi sangat penting untuk Ketani menjadikan masa Ketani yang panjang itu sebagai peluang untuk Ketani mengumpul pahala dan juga lebih mendekatkan diri Ketani kepada Allah Subhanahu wa taala. Ramai orang menyangka bahawa ibadah ini apa yang nampak di mata saja. Contohnya macam sembahyang, ibadah sembahyang, ibadah sedekah, ibadah umrah, haji dan sebagainya. Tapi sebenarnya ia lebih daripada itu. Bahkan dalam Islam sebenarnya setiap perkara yang Ketani lakukan, termasuklah pekerjaan, boleh bertukar menjadi ibadah. Tapi ada syarat-syaratnya dan cara-caranya yang digariskan oleh Islam macam itu. Jadi ramai beranggapannya pekerjaan yang mendapat pahala ini hanyalah sebatas orang-orang yang kerja bahagian agama saja contohnya, atau orang yang memang nampak manfaatnya memberi jasa dan bakti, contohnya macam guru. Atau berpahala tu kita tahu membuat ibadah macam itu. Tapi sebenarnya siapa saja sebenarnya kalau ia bekerja ia boleh mendapat pahala ibadah. Boleh dikatakan kerjanya itu adalah ibadah asal saja ia mengikut garis-garis panduan Islam lah, insya-Allah. Yang mana ada cara-caranya lah tu yang boleh Ketani jadikan kerja Ketani satu ibadah yang boleh saja memanfaatkan Ketani di dunia, bukan saja di dunia tapi juga di akhirat nanti, insya-Allah. Betul, insya-Allah. Baik, bila kita menyentuh tentang pekerjaan tersebut menjadi satu ibadah, bagaimana untuk menjadikannya satu ibadah berkenaan? Terima kasih. Dengan Ketani memahami konsep pekerjaan adalah satu ibadah, Ketani bukan saja boleh berjaya di dunia dan juga di akhirat. Tapi untuk Ketani faham yang pekerjaan adalah satu ibadah, Ketani mesti tahu dulu apa dia syarat-syaratnya ataupun cara-cara yang boleh menjadikan kerja Ketani yang Ketani buat tiap-tiap hari itu bertukar menjadi satu amalan ibadah di sisi Allah Subhanahu wa taala. Yang mana di antaranya adalah yang pertama, setiap kerja yang Ketani lakukan itu hendaklah ia indah bercanggah dengan syariat Islam. Maksudnya kerja Ketani itu mestilah selaras dengan ajaran-ajaran Islam. Kalau melanggar prinsip-prinsip agama, contohnya macam melakukan perkara yang haram, maka indahlah boleh dijadikan ibadah. Maksudnya tu pekerjaan Ketani itu pertama sekali mestilah Ketani pastikan ia adalah halal.
Itu yang pertama sekali ya. Sebab apa? Islam menekankan pentingnya mencari rezeki yang halal. Seperti mana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 168 yang mana mafhumnya, wahai sekalian manusia, makanlah dari apa yang ada di bumi yang halal lagi baik, dan janganlah kamu ikut jejak langkah syaitan, kerana sesungguhnya syaitan itu ialah musuh yang terang nyata bagi kamu. Jadi yang pertama sekali kita ni mesti pastikan pekerjaan kita ni itu indah melibatkan perkara-perkara yang haram, contohnya seperti penipuan, riba, scam dan sebagainya, ataupun perkara-perkara yang boleh membawa mudarat kepada diri kita ni sendiri ataupun kepada orang lain. Itu adalah syarat pertama. Kemudian yang kedua adalah niat yang betul. Kita ni mesti faham bahawa setiap perbuatan kita ni memang bergantung pada niat. Seperti mana yang dikatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Yang mana maksudnya sesungguhnya setiap amalan itu bergantung kepada niatnya, dan seseorang akan mendapat apa yang dia niatkan. Hadis riwayat Al-Bukhari dan juga Muslim. Jadi untuk menjadikan pekerjaan kita ni yang biasa tu, yang kita ni rasa biasa tu menjadi sebagai yang ibadah, yang pertama kita ni pastikanlah tu kita ni punya pekerjaan tu halal. Yang kedua adalah kita ni mestilah melihat kepada niatnya. So apa niat ini adalah penting. Kalau kita ni kan kerja tu, kita ni niatkan, kita ni kan mendapatkan keredaan Allah. Contohnya, jadi kita ni setiap hari kita ni mesti refresh lah niat kita ni atau ingatkan diri kita ni kenapa kita ni bekerja, untuk mendapatkan keredaan Allah. Betul. Contohnya. Dan juga contoh lain lagi adalah contohnya kan menyara keluarga, kan menyara anak bini, kan menolong ibu bapa kah, kan menolong adik-beradik, jiran kah, ataupun apa sajalah yang boleh memanfaatkan orang lain, ataupun contohnya macam memanfaatkan bakat dan kemahiran yang ada, yang Allah kurniakan, kita ni salurkan ke tempat yang betul. Contohnya macam ada bakat dalam bidang pengucapan umum macam mana ya, public speaking, petah berkata-kata, fasih berbahasa, boleh dimanfaatkan untuk memberikan informasi kepada masyarakat-masyarakat. Jadinya itu pun adalah satu ibadah, pekerjaan yang kita dilakukan. Jadi Rasulullah SAW ada bersabda, khairun nas anfa'uhum linnas, yang mana maksudnya sebaik-baik manusia adalah yang paling bermanfaat kepada manusia lain. Hadis riwayat Ahmad. Jadi sebagai contoh lagi, macam guru bekerja akan mendidik anak muridnya, ini bagi manfaatkan tu, doktor akan menyembuhkan pesakitnya, bahkan orang yang menjual-jual barang contohnya, ia menciptakan ataupun ia menjual barang yang menjadi keperluan masyarakat, ataupun adalah sebenarnya satu ibadah, asalkan saja ia sesuai dengan syariat Islam. Itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, setiap kerajaan itu hendaklah dilaksanakan dengan penuh iltizam, teguh dan juga dengan kemampuan yang terbaik. Itu maksudnya kita ni perlu melaksanakan kerja kita ni itu dengan penuh komitmen dan juga usaha kita ni yang terbaik, sehabis baik kita ni. Iltizam di sini bermaksud kesungguhan dan ketekunan dalam menjalankan tugas kita ni. Artinya kita ni tidak boleh ambil sambil lewat ataupun ambil mudah saja kerja kita ni. Rasulullah SAW ada bersabda, Innallaha azza wa jalla yuhibbu idza amila ahadukum amalan an yutqinahu. Yang mana maksudnya sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala kasih apabila seseorang daripada kamu melakukan sesuatu amalan yang dibuat secara tekun. Hadis riwayat At-Tabrani. Contohnya saja seorang pelayan di restoran, mungkin ia indah melihat di mana kerja kuani boleh menjadi satu ibadah, tapi sebenarnya boleh jadi menjadi satu ibadah asal saja ia halalah tadi tu, kemudian ada niatnya, kemudian ia tekun dalam bekerja. Contohnya ia melayan pelanggannya dengan ramah, ia mengambil order dengan teliti, ia memastikan makanan itu sampai dengan baik dan sebagainya. Jadi itu pun adalah satu ibadah sebenarnya. Kemudian syarat yang keempat adalah hendaklah ia menjaga batas larangan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan juga menghormati dasar-dasar akhlak dalam Islam. Tidak ada sebarang penipuan, kezaliman, menyakiti orang dan sebagainya. Dalam menjalankan kerja kita ni mesti juga melihat perkara-perkara ini. Kita ni mesti menjaga batas-batas larangan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kelima,
hendaklah setiap perkara yang ketani buat itu indah menghalang ketani untuk menjalankan kewajipan ketani kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Contohnya macam sembahyang. Jadi apabila ketani bekerja bertembung tah dengan waktu sembahyang, jadi ketani mesti memikirkan cara untuk supaya ketani dapat melakukan sembahyang itu tanpa mengabaikan tugas ketani jua. Itu mesti ketani fikirkan jua. Sebab apa? Itu menunjukkan ketani itu mementingkan hubungan ketani dengan Allah jua. Di samping ketani bekerja, ketani mesti jua menjaga benda-benda macam itu, insya-Allah. Jadi apabila ketani faham dan mengamalkan syarat-syarat yang 5 ini tadi, insya-Allah pekerjaan yang ketani lakukan itu, yang ketani anggap biasa-biasa saja itu boleh bertukar menjadi yang ibadah di sisi Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah. Alhamdulillah. Itu bagaimana kita boleh menjadikan pekerjaan kita satu ibadah. Betul. Tani juga ingin nanti mengungsikan apa faedah yang kita perolehi apabila melihat pekerjaan satu ibadah. Tapi kita berehat seketika, kita kembali selepas ini. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Rampai Pagi, inspirasi pagi Auda. Baik, kita kembali lagi untuk mengetahui apa faedah yang kita ni perolehi apabila melihat pekerjaan itu satu ibadah. Jadi kita minta penjelasanlah daripada Ustazah. Silakan Ustazah. Terima kasih. Jadi apabila ketani menganggap pekerjaan ketani itu adalah satu ibadah, ketani tahu, ketani sadar bahawa pekerjaan yang ketani buat itu adalah satu ibadah, banyak sebenarnya faedah ataupun manfaat yang akan ketani dapat, baik di dunia maupun juga di akhirat juga. Yang mana di antaranya yang pertama adalah ketani akan mendapat pahala. Yang mana memang ketani tahu pahala ini ketani memerlukan sebagai seorang Islam. Memang ketani di dunia ini memang akan banyak mengumpul pahala untuk supaya ketani senang hidup ketani di akhirat nanti. Dan salah satu cara untuk ketani mengumpul pahala adalah dengan bekerja dan menjadikan ia satu ibadah. So apa ketani bekerja menjadi yang ibadah itu, ketani akan diganjari oleh Allah, diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi bayangkan ketani kerja dalam 7 ke 8 jam sehari, ada lagi yang lebih daripada itu. Kalau ketani bekerja dengan niat yang betul, ketani akan dapat pahala sepanjang waktu. Jadi bayangkan setiap saat ketani pahala ketani berjalan, subhanallah. Jadi memang sangat perlulah untuk ketani memahami akan konsep pekerjaan adalah satu ibadah ini. Kemudian yang kedua, rezeki yang berkat. Rezeki yang diperolehi melalui pekerjaan yang halal, jujur dan ikhlas akan membawa berkat. Banyak yang beranggapan rezeki aninya hanyalah sebatas kewangan saja, tapi sebenarnya lebih daripada itu. Rezeki ani boleh berupa kesihatan, ketenangan fikiran, kesihatan mental juga dan sebagainya, keharmonian, kebahagiaan keluarga, ketani dengan kawan-kawan dan sebagainya. Semua itu adalah rezeki. Dan juga yang ketiga, apa yang tadi dapat daripada menganggap satu pekerjaan ketani adalah satu ibadah adalah ketani akan dapat termotivate-nya ketani. Ketani akan dapat lebih bersemangat lagi dalam melakukan kerja ketani. Ketani tidak akan mudah merasa bosan ataupun malas, sebab ketani tahu setiap saat ketani, setiap usaha ketani akan dinilai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ketani tahu pada masa ketani kerajaan, okey aku sedang beribadah ni, jadi pahala aku berjalan ni. Jadi ketani akan melakukan sebaik-baik usaha ketani kan, sebaik-baik semampu ketani. Dan juga di antaranya lagi, ia akan memberi ketani kepuasan yang mendalam, kerana ketani tahu ketani pada masa itu sedang melakukan sesuatu yang bernilai, yang berharga, yang bermanfaat, bukan saja di dunia tapi juga di akhirat. Dan di antara lain lagi
lagi faedahnya adalah untuk mengelakkan tekanan ataupun stres. Ketani bekerja dengan kesedaran bahawa pekerjaan ketani itu adalah satu ibadah, boleh mengurangkan ketani punya tekanan ataupun stres. Sebab ia memberi makna dan tujuan dalam hidup ketani. Ketani tahu ketani kerajaan ni untuk Allah. Ketani akan mendapat pahala setiap saat. Jadi ketani akan kuranglah stres satu. Jadi dalam pekerjaan ini memang ketani seringkali berhadapan dengan cabaran-cabaran. Ada cabaran tanggungjawab, cabaran deadline, belum lagi dengan cabaran rakan sekerja dan sebagainya. Semua itu memang lumrah, memang akan terjadi. Jadi ketani akan menjadi lebih bersabar menghadapi semua itu, sebab ketani tahu semua itu hanyalah ujian daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan peluang untuk ketani lebih mendekatkan diri ketani kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Baqarah ayat 155 yang mana mafhumnya, demi sesungguhnya kami akan menguji kamu dengan sedikit perasaan takut, yakni kepada musuh, dan dengan merasai kelaparan, dan dengan berlakunya kekurangan dari harta benda dan jiwa serta hasil tanaman, dan berilah kabar gembira kepada orang-orang yang sabar. Seperti mana dalam ayat itu Allah memang mengingatkan ketani bahawa ujian itu memang adalah sebahagian daripada kehidupan, mesti ada. Ujian ini boleh datang dalam pelbagai bentuk. Boleh datang masa ketani bekerja jua, contohnya macam itu. Tapi dalam masa yang sama Allah memberi harapan kepada orang-orang yang bersabar. Apabila ketani menghadapi ujian, ketani bersabar, ketani bukan saja dapat menjaga diri ketani daripada stres, tertekan dan sebagainya, tapi juga mendapat ganjaran yang besar di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Yang penting ketani mestilah sentiasa sabar, ketani yakin dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan akan menjadikan ketani insya-Allah lebih redha dengan apa yang ketani hadapi. Jadi secara ringkasnya boleh ketani fahami di sini bahawa apabila ketani tahu yang pekerjaan ketani itu adalah berupa satu ibadah, ia akan meningkatkan lagi ketani punya semangat dalam bekerja. Kemudian memberikan kepuasan kepada ketani sebab ketani tahu masa itu ketani sedang beribadah. Kemudian menjadikan ketani lebih banyak bersabar sebab ketani tahu dalam beribadah memang ada dugaannya. Dan juga dengan itu menjadikan ketani kurang stres lah, sebab dugaan itu tandanya Allah Subhanahu Wa Taala sayangkan ketani sebenarnya. Wallahu a'lam. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Apa yang saya dapat perolehi di sini, bila kita mengejar akhirat, insya-Allah bonusnya kita juga mendapat dunia itu sendiri, ya, kebaikan dunia itu sendiri. Baiklah, dalam masa 2 minit ini Ustazah, mungkin ada kesimpulan yang dapat dikongsikan bagi tajuk kita hari ini. Alhamdulillah, terima kasih Muhammad. Jadinya sebagai kesimpulannya, pekerjaan ketani yang ketani lakukan setiap hari bukanlah sekadar cara ketani untuk mendapatkan duit, bukanlah sekadar untuk cara ketani mendapatkan nafkah atau untuk menjalin tanggungjawab sebagainya, tapi ia juga adalah sebenarnya berbentuk ibadah yang boleh membawa ketani lebih dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala kalau ketani lakukan dengan cara dan niat yang betul. Dan untuk menjadikan pekerjaan ketani itu sebagai satu ibadah, ketani hendaklah memastikan dulu pekerjaan ketani itu adalah sesuai dengan syariat Islam, iaitu halalan thayyiban. Kemudian yang kedua, menjaga niat ketani. Kemudian bekerja dengan jujur, beriltizam dan berusaha semampu ketani semasa ketani bekerja itu. Kemudian menjaga larangan dan juga batasan-batasan dalam bekerja, dan juga indah menghalang menjalankan tanggungjawab ketani ataupun kewajipan ketani sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila ketani melihat pekerjaan ketani sebagai satu ibadah, ketani akan mendapat faedah daripada segi pahala, rezeki yang berkat, motivasi, semangat, kepuasan dalam kerja, sama ada daripada segi dunia maupun akhirat, dan juga akan menjadikan ketani lebih sabar dalam menghadapi apapun dugaan yang datang dalam pekerjaan ketani itu, insya-Allah. Jadi marilah ketani semua mengubah cara pandang ketani terhadap pekerjaan ketani. Jadikanlah setiap usaha ketani itu adalah satu ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan dengan niat yang betul dan juga usaha yang berterusan, insya-Allah ketani akan mendapat kejayaan bukan saja di dunia, malah di akhirat juga, insya-Allah. Amin, amin ya rabbal alamin. Baik, alhamdulillah, betul ya, telah pun dikongsikan kepada kita. Pekerjaan itu adalah satu ibadah sebenarnya. Mungkin ada masalah bagi diri kita ni di sekeliling kita dan sebagainya, mungkin bukanlah disebabkan oleh sekeliling itu, tapi juga mungkin disebabkan oleh diri kita sendiri yang tidak mahu menerima apapun juga perubahan dan juga sebagainya, ya. Ya. Jadi sangat memberikan manfaat dan juga panduan untuk kehidupan kita, betul lagi kehidupan harian kita. Terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Ustazah Siti Suhaida binti Haji Muhammad Yusof dengan penjelasan mengenai pekerjaan adalah satu ibadah. Terima kasih Ustazah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.